Hnub no yog zwj thaj 26 lub 9 hlis ntuj xyoo 2018 na. Ntawm no kuv yuav yees me ntsis duab ntawm peb nroog Saint Paul no tej me ntoo zoo nkauj no los rau nej saib na, thiab yuav yees nej kom nej pom hais tias ntawm teb chaws no ib txoj kev loj loj no lawv ua tus choj no, kuv hla sab tid los na, kuv tau tus choj ntawd los puag tim no los, hla txoj kev no los, es no uas los rau sab tim no na, kuv nyob sab tid, hla sab tid los, kuv coj nej los saib hais tias ntawm peb nroog Saint Paul no kuj yog muaj hav nroj hav no tsuag zoo li no es kuv yuav coj nej mus, peb tau txoj kev tus choj no mus rau puag tom plawv kev tsheb tod coj nej mus saib me ntsis, saib kom pom hais tias tus choj no hla rau puag sab tid lawm no na. Es lawv ua thaiv zoo zoo no tsis pub kom neeg poob choj lawm hauv na. Tsam ib ntsis ho muaj me nyuam yaus lam ho tau choj ho lam poob rau hauv, los yog muaj tus neeg chim chim siab, tsis muaj kev hlub es chim chim siab, los yog muaj lwm tus tsim txom es chim chim siab lam tuaj dhia choj no rau hauv no ces lawv yeej thaiv zoo kawg nkaus li no na. Lawv thaiv zoo kawg nkaus li no, ob sab ntsa txhwb siab no kom tus neeg chim siab no txhob nce tau mus saud na. Es kuv coj nej los saib kev tsheb no. Qhov no yog ua sab hnub poob uas ntawm ua nroog Saint Paul na, nroog Saint Paul no txoj kev tsheb, txoj kev Highway 94 na. No yog Highway 94, yog Highway kev 94.